raw ya ai, sakse hkam ai hte kahkyin gumdin lam hpe gaw gap sa wa ga. San pra ai Petru yan Pawlu a poi hta wa sara byin Liyu 14 gaw, Mata tem makam masham a matu asak ap nawng ai, sakse hkam ai, garan kachyan ai hte mara raw ya ai lam hpe madung tawn let, Hkristan kahkyin gumdin lam hpe gaw gap sa wa na matu, shaga la hkrum ai lam hpe madi madun dan lai wa ai. San Petru yan Pawlu a poi hta wa sara byin Liyu gaw, San Petru a nawku htingnu jawng hta Angelus akyu hpyi na matu zup hpawng nga ai shawa masha ni hpe shakram let, Hkristan kahkyin gumdin lam, myit malai lam, Hkristan ni a lapran hta makoi magap da ai hkuhkau lam hte gyit hkang da ai lam ni hpe myit sumru yu na matu tsaw shaga lai wa ai. Kasa Petru yan Pawlu a sakse hkam ai lam hte asai hta gaw gap da ai Katolik npawt nhpang hpe bai myit sumru yu let, wa sara byin ga hpaw hpang ai. Shan lahkawng sakjaw ap nawng ai kasi hpe hkungga shakawn ai, Hkristu hpe kamsham ai a majaw, nni nkyi hkrum ai, si hkrum ai du hkra, mungkan ting na Hkristan ni hte matut mahkai ya ai lam rai nga ai. Anhte gaw sai hte seng ai Hkristan kahkyin gumdin lam ngu nna tsun mai ai, nga nna wa sara byin tsun ai hta, garai masa lam hta myit hkrum ai sha n-ga, kamsham ai ni a hkam sha lam ni hpe garan kachyan ai, tsin-yam tsindam lam ni kaw nna byin pru wa ai kahkyin gumdin lam hpe madi madun dan ai. Ndai n mu lu ai sung htung ai kahkyin gumdin lam gaw, hkum zup ai hte mu lu ai hku kanawn mazum lam n lu shi ai Hkristan nawku hpung ni a lapran e nga nga ai, nga nna wa sara byin matut tsun ai. Roma nawku hpung gaw San Petru yan Pawlu a asai hte nawku hpung yawng a kahkyin gumdin lam a matu ap nawng da ai, nga nna bai kahtap tsun ai. Yesu gaw jet ai lunghkrung re. Kabu gara shiga hte Petru a npawt nhpang lit hpe myit sumru yu let, wa sara byin gaw Yesu hpe tengman ai lunghkrung hku nna madi madun dan ai. Shi gaw nta gaw gap ai ni lata kau ai lungdin rai nna, Karai Kasang gaw shi hpe n jut jahtum na nlung shatai nu ai. Ya ten hta Hkristan ni a madung masat dingsat rai nga ai Petru yan Pawlu nawku htingnu kaba ni a arawng sadang gaw, moi aten hta shinggyim uhpung uhpawng a shingdu hta gara hku tsap lai wa sai hpe mu mada lu ai. Bunghku shinggan ngu nna, Roma ga si hte lang nna, shan a sakse hkam ai lam hpe hpang wa ai shara re. Kabu gara shiga rat galu kaba wa ai lam gaw, mungkan masha ni manu n dawdan lu ai lam hpe shadum ya ai lam re, nga nna tsun ai. Wa sara byin gaw, Hkristu a hpang hkan ai ni gaw yak hkak ai lam hta hkawm sa ai, Beatitudes ngu ai a lu ai tara lam hta hkawm sa ra ai hpe sadi jaw da nga ai. Wenyi lam hta matsan mayan hkrum ai, sumnung shingdi ai, tara rap ra lam hpe e ra sharawng ai, n tara ai hpe ninghkap ai ni law law nga ai hpe shi madun dan ai. Rai tim, ndai lam gaw Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng nga ai. Karai Kasang a hpung shingkang gaw shi a grup yin hta e htoi tu nna, lam hkawm ai shaloi shanhte hpe matut nna hkang shapraw ya nga ai. Myit malai lu ai kaw nna, myit malai lu ai de lai di du lu nga ai. San seng san pra ai ngu ai gaw, mara dat ya ai kaw nna shangai wa ai pu asi rai nga ai. San seng san pra ai ngu ai gaw, hkum zup ai kaw nna shangai wa ai n rai, mara dat ya ai kaw nna shangai wa ai lam hpe sang lang dan ai. Ga shaka ningnan hta kaba dik ai kasa ni hku nna shut shai wa ai lam, manghkang, mara ni hpe koi magap da ai lam n nga ai, nga nna wa sara byin tsun let, shanhte a hkyik hkam ai lam hpe mara raw ya ai hku nna hkrang shapraw ya ai, nga nna wa sara byin tsun ai. Hkristu gaw Petru yan Pawlu hpe galang lang lata ladawn let shaga ai zawn, masha langai hte langai hpe mung galang lang sha n re ai, law law lang matut nna shaga nga ai. Dai majaw, galoi mung myit mada mai nga ai. Jubli gaw shi nan ndai lam hpe madun ya ai lam re, nga nna tsun ai. Bai nna, wa sara byin gaw dinghku kata hte buga ginra kaw nna hpang nna, kahkyin gumdin lam a hpaji ninghkring ni tai wa na matu, makam masham hpung masha ni hpe saw shaga ai. Nawku hpung kata hte nawku hpung a lapran kahkyin gumdin lam gaw mara raw ya ai hte shada kamhpa hkat ai lam ni a majaw byin pru wa ai re, nga nna tsun ai. Yesu anhte hpe kamhpa lu yang, shi a mying ningsang hta anhte shada da teng sha kamhpa lu na re, nga nna tsun ai. Hkala nba hkrum ai hte garan ginhka ai lam ni naw nga ai mungkan hta, nawku hpung gaw masha shagu a matu tsi rung hte jawng tai ra ai, nga nna n-gun jaw shadum let, hpang jahtum nu Maria hte kasa Petru yan Pawlu yan kaw e akyu hpyi ya let, hpungdim dat ai.